Bishini chiba yagulo yakshi bodol ni yakni yogi manka Tripura haste 2018 bishiwo BJP bodol ni juwar haste utubu kha Biplop Kumar Deb chongmari wo BJP bodol azora wo kaham angkhari phunuka ama Biplop Kumar Deb ni luku hamjangmani bagino angkha omojoton shibo bishibri montri okra angai haste naikolma yagulo bodol dage mongwebo haste ni MP ni barja naharkate Haryana haste ni BJP bodol ni probani ni barjabo naharkabo aro bobono tongkosong lukurok belai no hamjago kaisa kok tuma thumnai bodol ni bkhakte jora kisa shikangno kaisa kok singjaka Biplop Kumar Deb no aro singjaka Biplop Kumar Deb asungno lukurok ni khasuksa hanke bini khawo thinang ni jora wo toke ni haparo thangnani mungsasuk wansung na tong hnai kok phiromogo Biplop Kumar Deb shrai saikhnarka omohai mungsa wansung mungkri bini khawo hnai bodol bono je barja rekha khlaina bagai omono bini samung amono khlai thangnai bo hai hene kok phirong rakabo botebo shaka boluku hamkraini bagai samung khlaina musung jago hane bini samung bai lukurong ni kaham ango hongke amo baino botebo khasrang jago hone shakabo kha khlai jago bini ashuk wansung mung kahamni bagai no boje thaya bo thangtun lukurok bono belai no hamjago amoni bagai no omo haino kaisa mangpni nukjaka sarong salo hasteo phaika kacha montri okra Biplop Kumar Deb bono aro lamsungna bagai thangai sogoi ka bono hamjangnai kwbangma lukurok borokni khasuksa neta no ganau manai khasranglai jak tongkosong lukurok Bureau Report Kokkhorang